Sefydlwyd adran rhwyfo yma yng Nghlwb Cychod y Tywi yn 2011. Nes i a criw o ffrindiau ymateb i ysbyseb yn y papur lleol yn gofyn i bobl i ymuno gan fod adran newydd wedi sefydlu yma. A dwi'n mwynhau, a felly dwi dal yma rhyw 7 mlynedd oddi ar hynny. Peth mwyaf sydd wedi digwydd yn y 5 mlynedd diwethaf yw'r twf yn y bobl ifanc sydd wedi ymddiddori yn y clwb ar gyfer yn arbennig y rhwyfo, yn enwedig y rhwyfo Celtaidd yma. A nhw yw dyfodol y clwb a allai ddim aros i weld be maen nhw'n mynd i wneud. Mae dyn ni gymysgwch oedran fan hyn heddi, mae dyn ni griw dan 19 a criw dan 11. Maen nhw gyd yn newydd i rhwyfo eleni. Fyddan nhw'n raso am y tro cyntaf yn gyngrau'r rhwyfo morol Cymru, eleni. Felly ni paratoi ar gyfer y rasu sy'n dechrau yn mis Mai. A un ochr coch i ddalad gwyrdd i rhwyfo. Nes i dewis rhwyfo achos nath mam cychwyn tua 6 mlynedd nôl. A o'n i'n jyst yn dod lawr, helpu mam mynd ar cychau i'r môr. A wedyn tua 4 mlynedd nôl, o'n nhw'n un yn bring. So nes i wneud mewn i cwch a fi bod ati ers ni. Jyst dod mewn i'r golwg fan hyn nawr, mae'r cwch coch Sir Benfro. Mae Alison wrthi yn arwain y criw heddi yn rhwyfo o flaen y cocs. A mae'r dynion i gyd yn y cwch dros i 70au, a maen nhw'n edrych mlaen i raso yn y gyngrau'r eleni. Maen nhw'n griw brwdfrydydd iawn, mae'n gret i gael nhw ar y dŵr. Mae'r criw ieuenctid sydd wedi bod yn ei dros yr 6 mlynedd diwetha wedi ennill yn cystadlaethau cenedlaethol yn Iwerddon, a maen nhw wedi cystadlu ym Mewnbwriaeth y Byd yn cynrychioli Prydain. Felly ni'n prowd iawn o'r criw ieuenctid sydd wedi dod trwy'n drysau ni, a ni'n edrych ymlaen i weld beth mae'r criw yma'n gallu wneud. Nes i dechrau rhwyfo yn mis Mai. A wel, sa'n hoffi chwaraeon confensiynol fel pêl-drod a rygbi, felly oedd yn siwtio fi. Oedd y clwb ma'n croesawol iawn a maen nhw'n anoch i wneud eich gorau, felly o'n i'n hoffi fe. Mae clwb mor hwyl, mae pawb yn gyfeillgar iawn, pawb yn dod mlaen â'i gilydd yn iawn. Fi wastad wedi bod ar y dŵr, a ni wedi bod rhan o'r clwb am blynyddoedd a hwylio a popeth, so ni wedi dechrau rhwyfo i wneud ras mewn Llundain, a wedyn fi jyst i cario mlaen ac o'n i'n hoffi yn gymaint. Ffordd dda i ymlacio ar ôl ysgol, a mae'n cadw ffitrwydd chi lan eich cryfder, eich stamina popeth, a wedi yn ffordd dda i gwario amser. I ni'n edrych ar hyn o bryd ar gyfer datblygu'r safle er mwyn wneud gwell hygyrchedd ar gyfer bobl gyda anabledd. Felly dyna'r prosiect diweddara fel clwb, a dyna sut ni'n gobeithio cael mwy o bobl i mwynhau'r gweithgareddau dyn ni wneud yma ar hyn o bryd. I ni'n ffodus iawn o ran mae cysgod gyda ni o'r môr. Ni'n gallu mynd allan bob wythnos, pob tywydd. Mae llawer o glybiau sy'n ymarfer yn syth ar y môr yn goffod stopio gynteg mae'r gaeaf o mewn, a ni'n lwcus. Rhyw 10 munud a ni lawr ar y môr. Beth sy'n mor arbennig am y clwb hyn yw'r aelodau sy'n yma. Chi'n cael pobl yma pob dydd Sadwrn cyntaf o'r mis yn dod lawr i trysio'r clwb, a mae pawb yn dod at ei gilydd. Mae'n peth chi ddim yn cael unrhyw arall. Mae pawb yn barod i helpu gili, mae pawb mor gyfeillgar yma. Dwi ddim wedi bod yn unlle sy'n cynnig y gwres yna yn unman o'r blaen.